स्वागतार्थ व्योम-संस्कृत-पाठशालायाः लघुसिद्धान्त कौमुदी द्वितीय भागे 32 वाग्वर्धिनी वर्गः। येनाक्षरसमाम्नायमधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयं। नत्वा सरस्वतीं देवीं शुद्धां गुण्यां करोम्यहं पाणिनीयप्रवेशाय लघुसिद्धान्तकौमुदीम्। आदौ अष्टाध्यायीं पठामः। मैथिली भगिनी, सॉरी भगिनी। हाँ। अच्छी विभाषा परेश्च घाङ्कयोः संयोगान्तस्य लोपः रात्सस्य धिच जलो जलि स्वादङ्गात् इट ईटि स्को संयोगाद्योरन्ते च चोकुः होडः दादेर्धातोर्गः वा द्रुह मुहश्नुहश्निहां न होदः आहस्तः ब्रस्ज ब्रस्ज सृज मृज यज राज ब्राज चशांशः एकाचो बशो बश जशन्तस्य दोः ददस्ततोश्च जलां जशोन्ते जशस्ततोर्धोर्धः षडोकसि। भगिनी शेषत्री अलम्, धन्यवादाः। नमस्ते महोदय। I'll read from my book. अचिविभाषा परेश्च गाङ्कयोः संयोगान्तस्य लोपः रात्सस्य धीच जलो जलि ह्रस्वादङ्गात् इट ईटि स्कोः संयोगाद्योरन्ते च चोः कुः होड्डः दाधेर्धातोर्गः बाद्रुः मुह श्नुः श्निहां नहोदः आहस्तः भ्रश्च भ्रश्च सृज मृज यज राज भ्राजच्छशांशः एकाचो भशो भष जशन्तस्य द्वोः ददस्तथोश्च जलां जशोन्ते जशस्तथोर्धोधः षडोकः सि रदाभ्यां निष्ठातो नः। सम्यक्। हेमा श्रीधर। हाँ भगिनी, नमस्ते भगिनी। अचिविभाषा परेश्च घाङ्कयोः संयोगान्तस्य लोपः रात्सस्य धीच छलो छलि ह्रस्वादङ्गात् इट ईटि स्कोः संयोगाद्योरन्ते च चोः कुः होडः दादेर्धातोर्गः वाद्रुह मुहश्नुहश्निहां न होदः आहस्तः भ्रश्च भ्रश्च सृज मृज यज राज भ्राजच्छशांशः एकाचो बशो भश्चशन्तस्य स्त्वोः ददस्ततोश्च छलां च शोन्ते झषस्ततोर्धोदः षडोकसि। सम्यक्। लघुकौमुदीं पठामः। श्यामला भगिनी। नमस्ते, श्रूयते वा? त्यदादिषु दृशोनालोचने कैच त्यदादिषु उपपदेषु अज्ञानार्थादृशे कै स्यात् चात् क्विन् आ सर्वनाम्नः
सर्वनाम्न आकारः अन्तादेशः स्यात् दृक् दृश् वधुषु तादृक् तादृक् तादृशौ तादृशः तादृग्भ्यां व्रश्चेति क्षः जष्ट्वचत्वे विट् विड् विषौ विषः विड्भ्यां नशेर्वा नशेः कवर्ग अन्तादेशः वा पदान्ते नक् नग् नट् नड् नशौ नशः नग्भ्यां नड्भ्यां स्पृशोनुदके क्विन् अनुदके सुपि उपपदे स्पृशेः क्विन् घृतस्पृक् घृतस्पृग् घृतस्पृशौ घृतस्पृशः। सम्यक्, धन्यवादः। धन्यवादः। उमा भगिनी न श्रूयते। उमा भगिनी, पार्वती भगिनी। नमस्ते भगिनी। दधृक् दधृग् दधृषौ दधृग्भ्यां रत्नमुषौ रत्नमुद्भ्यां षट् षड् षड्भिः षड्भ्यः षण्णां षट्सु ऋत्वं प्रति षत्वस्यात् सिद्धत्वात् ससजशोरुः इति ऋत्वं रोरूपधायाः दीर्घ इकः रेफवान्तयोः धात्वोः उपधायाः इको दीर्घः पदान्ते पिपटीः पिपठिषौ पिपटीर्भ्यां नुं विसर्जनीय शर्व्यवायेऽपि एतैः प्रत्येकं व्यवधाने अपि इण्कुभ्यां परस्य सस्य मूर्धन्यादेशः ष्टुत्वेन पूर्वस्य शः पिपटीषु पिपटीषु चिकीः चिकीर्षौ चिकीर्भ्यां चिकीर्षुः चिकीर्षु। सम्यक्, धन्यवादः। धन्यवादः। We'll take a quick look. We are reaching the end of Alanta Pullinga Prakaranam. So Shakaranta and Shakaranta Shabdaha. Talavya Shakarantaha, Murdhanya Shakarantaha. Right. So the general karya for any Shabda with Shakara at the end is Rashchabhrasja, Srijamraja, Yajaraja, Bhraja, Chasham, Shaha. So the Shakara Talavya is replaced by Murdhanya Shakara, which then undergoes Jashtva to give Dakara. Right? That is the normal or the default Prakriya. Now, if that Shabda happens to be a Kvinnanta, right? Kvin Pratyayasya Kuhu Ityanena Kutvam Bhavati. So that Dakara gets changed to Gakara. That is the major change between normal Shakarantas and a Kvinnanta Shakarantas. So among Kvinnantas, we saw two Shabdas, two as in two types. One is the Sprish, Sprishon Udake Kvin. So other than Udaka, any other Subanta as Upapada. Agnim Sprishati, Jalam Sprishati, Ghritam Sprishati. So Udaka should not be the word. For anything else, you get the Kvin. Okay. And we also saw Tyadadishu Drishonalochane Kancha. So Drish Dhatu gets Kvin when it is preceded, that is, which has as Upapada the Tyadadi Ganasya Shabdaha. So Tyad, Tad, Yad, Etad, etc. So we get Tad, Drish, Kvin and Kai. Two pratyayas are given by the same sutra. Tyadadishu Drishonalochane Kaincha. So when it is when it gets Kvin, the pratyaya is fully deleted, so it remains as Shakaranta. Whereas if it is Kai, there is Akara in the pratyaya, so it becomes Akaranta as Drisha. So Tadrik, Tadrisha, Yadrik, Yadrisha, or rather, if you look at the Pratipadika, Yadrish, Yadrisha, Tadrish, Tadrisha, and so on. So once we have the Shakaranta, for Akarantas, there is nothing special in the Rupa. It is like Rama Shabda. For Shakaranta Shabda, so
Padasamnyayam, we have Shatva, Jashtva, and Kutva. So Shatva by Vrashtabhrasja, Jashtva by Jalanjashonte, and Kutva by Quin Pratyayasya Kuhu. So finally it gets converted to Gakara, Tadrigbhyam, Tadrigbhihi, etc. So Khari Pare Chartvam Bhavati, Avasane Vikalpena Chartvam. So you get Tadrig, Tadrig. So similarly, we have the other words, Idrish, Madrish, Twadrish, etc. So here the other special sutra we saw was the A Sarvanamnaha. Again, it is not at the Subanta stage when there is Quin or Kai. So Drig, Drisha, Vatushu. When followed by Drish, Drisha or Vatu, the Sarvanama gets Akara as the Antadesha. That is why we have Tadrish, Madrish, Twadrish, etc. For Idrish, there is a special sutra. For Idam, end of the Sarvanama. Shakaranta Shabda, which is so Vish, as I mentioned, is the default Shabda which has Shatva and Jashtva. Padante Vrashchabhrasja iti Shatvam bhavati, tataha Jhalanjashonte iti Jashtvam bhavati. So we get the Dakara. Vidbhyam, Vidbhihi. So Supratyaye, because of the Dakara, we have Dasi Thut, Vitsu, Vitsu, and Vit, Vid. So nothing special in Shakarantas other than this. The only distinction is whether it is Quinnanta or not. Coming to the Shakarantas, so we have a Murdhanya Shakara. So the default thing which happens here is again Jashtva directly. So Jhalanjashonte iti Jashtvena Dakaraha. That is default. Now, if it happens to be Quinnanta, again that Dakara is converted to Gakara by Quin Pratyayasya Kuhu. So Dadhrish by Ritvik, Dadhrik, Swragdi, Gushniga, Anchu, Yuji, Kruncha, Ancha. It has Quin, because of which after Jashtva we do the Kutva. Right. There is nothing else special in Dadhrish. We also saw the Ratnamush, which is default, where we just have the Jashtva, Ratnamud, Ratnamudbhyam, etc. Then Shash Shabda. So Shad, everywhere we have Jashtva because of Padanta. So in Jas and Shas, we have Shadbhyo Luk, so Pratyaha Lupyate, and then we have Jashtva and Va Chartva. So both of these should be Shat and Shad. By error, I added it only to this. So Jasi, Shasi, Ubhayathapi, Shat, Shad, iti Rupadvayam bhavati. Then Shadbhihi, Shadbhyaha, Shadbhyaha. Shannam, ityatra, we remember Anam Navati Nagarinam iti Vachyam. There should have been Shtutva Nishedha by Napadanta Toho. But it is not applicable in case of Nam. The Nam is exactly this one. So Shatchaturbhyascha iti Nudagame Krite, we have Nam. So then there is Shtutva and Anunasika to give the double Nakara. Right? So again, Dhudvikalpa in Sup. Okay. So then we saw the other kind of Shakaranta Shabda, which is derived from San Pratyaya. Right? So all dhatus get San, Icharthaka, San. Okay. Very popular, right? Gantumichhati, Jigamishati, Kartumichhati, Chikirshati, etc. So in all these cases, whenever we add San to a dhatu, we get an Akaranta dhatu. So those are called the derived or Atideshika dhatavaha. So we have dhatus like Tikirsha, Jigamisha, Pipathisha, etc. Now to these dhatus, Sannanta dhatus, when we add Kvip Pratyaya in the sense of Kartrartha, Kartrarthe Kvip Bhavati Chet. So the Kvip is fully deleted. In addition, the Akara of the dhatu is also deleted by Atolopaha. So the dhatu or the Pratipadika becomes Shakaranta. Usually, I mean, the sun, if it has
converted to shakara. Usually sun is sakara. If it is preceded by the nimitta, which is in or kavarga, then the sun would have, the sakara of sun would have converted to shakara. So we hear it as shakaranta shabdas. But because that shatva by adesha pratyayohu is asiddha, during prakriya, we will still treat it as a sakara. Right? So pipatish is the pratipadika, but prakriya drishtya tatra sakaraha bhavati. Because of that, there is rutva, sasajushoruhu, after which pipathir. Now this has dhatutva, dhatu samya, which is being inherited. Rvor upadhaya dirgha ikaha. So rephavantasya upadhayaha dirgha bhavati. So by that we get the dirgha. So pipathir, pipathihi, pipathirbhyam, pipathirbhihi. So everywhere that you have sasajushoruhu, there is dirgha on the ikara which precedes it. Right? So pipathihi, pipatishau, pipatishaha, pipathirbhyam, pipathirbhihi. So sup pratyaye, we have rutva, visarga, dirgha, and then visarga. Visarga is optionally replaced by sakara, or rather optionally replaced by visarga by vashari. In the other case, we have visarjaniyasya saha. In both cases, we have this sutra num visarjaniya sharvyavayepi, which allows shatva. There is in, which is the ikara, and there is the sakara of the sup pratyaya. These two are separated by visarga in one case and shar in other case. So visarjaniya shar vyavaye api shatvam bhavati. Pathitumichuhu pipathishuhu samanarthakaha iti manye. Satyam. Pipathishuhu also means somebody who wants to or who desires to read. Rupa siddhihi katham bhavati. Is there a break in audio? I think the net connection is rather intermittent. Okay, let us see. So pipathihi and pipathishuhu, they are synonymous. Arthashaha samanam. Pipathishu iti tu ukarantaha pullinga shabdaha. Guru shabdavat rupani bhavanti. It will have forms like normal ukaranta pullinga shabda. Okay. No, nothing special about prakriya in pipathishu. Okay. So the other, okay. So the other Sannanta Shabda which he takes is Chikirsh. Right. So the speciality in Chikirsh is there is a Sanyoga at the end. Right. In Pipathish, there was no Sanyoga, whereas here there is a Sanyoga. Because of the Sanyoga, there is the Lopa of the Sakara of sun, and the Repha remains. So Chikihi, the Repha gets converted to Visarga. Chikirshav, Chikirshaha, Chikirbhyam, Chikirbhihi. Ante Chikirshu, that Repha is not from Rutva. In Pipathir, we had originally the Sakara of sun, which is converted to Ru by Sasajushoruhu, because of which there is Visarga. So we get two forms, Pipathishu and Pipathishu. Whereas here, the Repha is not from Rutva. It is originally the Kr Dhatu, right? It gets Itva, Ir iti adeshaha bhavati. So it is a Repha which is coming down from the beginning. It is not Ru, and therefore there is no Visarga. Right? So other things are fairly simple. Okay. So atra prashnaha santi chet prichantu. Anudake means not water. It means not udaka. In Vyakarana,
The word is what matters. So udaka is not the upapada. That is udakam sprishati ityukte tatra kvin na bhavati ityeva artha. Okay. So dhanuhu, is it sakaranta or shakaranta? We will see in Napumsakalingas it is sakara. Again, it is a pratyaya there, which gets shakara by adesha pratyayoho. But there again, when we need that dhanurbhyam dhanurbhihi, shatvasya asiddhatvat sakara asti iti matva sasajushoruhu iti rutvam bhavati. Numvisarjaniya sharvyavayepi iti kidrisham sutram asti. Technically, it has to be treated as an adhikara because it doesn't do anything by itself, right? Numvisarjaniya sharvyavayepi ityanena swayam kimapi na karoti, karyam na karoti. That is, that sutra does not give shatva. Yatra yatra shatvam vidhiyate agrima sutraihi. Adesha pratyayoho ityanena shatvam vidhiyate. Anyaihi sutraihi shatvam vidhiyate. Tatra etaihi vyavadhane api shatvam bhavati. So all the three conditions, apadantasya murdhanyaha, inkoho, and numvisarjaniya sharvyavayepi. So all three are carried over to the sutras, which are actually the vidhi sutras for shatva. Okay. त्यदादिषु दृशोनालोचने कञ्च उपपदनिर्देशः सप्तम्यन्तेन निर्दिश्यते अन्यत्र कस्मिन् सूत्रे अस्ति सर्वेषु सूत्रेषु उपपदं सप्तम्यन्तत्वेनैव निर्दिश्यते तत्रोपपदं सप्तमीस्थम् इत्येव उपपदविधायकं सूत्रम्. It will be called upapada only if it is given in saptamyanta. Okay, so that is the definition. So everywhere we have karmani anu. Okay, so karmani is saptami. Again, tundashokayoho parimraja panodoho predagyaha. If you start from there, from karmanyana, all sutras, almost every sutra will have saptamyanta, and that is the upapada. Okay, how nashehe is shashti ekavachanam. Nashi is like hari shabda. Okay, harihi harehe. Nashihi ityukte nash dhatuhu. पूर्वमपि अस्माभिः दृष्टं धातु निर्देशे तत्र इक् इति प्रत्ययः भवति. सो नशिहि इत्युक्ते नश धातुः इत्यर्थः. इकारान्त पुल्लिङ्ग शब्दः हरिशब्दवद् रूपाणि भवन्ति. सो लाइक हरेः वी हैव नशेः. दधृष शब्दः सकारान्तो वा शकारान्तो वा इति. तत्र तु धातौ एव शकारः एव अस्ति. धृष प्रागल्भ्ये इति धातुः. तत्र धातौ एव शकारः. It is not from adesha pratyayo. So it is shakaranta. In case of udaka with sprish, what is the pratipadika? In udakam sprishati, there is no kvin pratyaya. There will be an. The default pratyaya for karmani upapade is an. So if we add an, it will be udaka sparshaha. Akaranta shabda. Okay, continuing with, if it is shakaranta, it should become nashaha. Yes, as I said, dhatus are indicated by Panini in three ways. One is as a halanta, just the dhatu. For example, if you have pach, right? So you can take it as pach itself. So you can say pachaha as shashti, which is fine, which is seen. Or we can add an I pratyaya, ik pratyaya to it. So it becomes pachihi. So which will be like harihi. So then it will be pachehe in shashti. Or you can add one more pratyaya called shtip, when it will become pachatihi. That is also like hari shabda. So you will get pachatehe.
So pachaha, pachehe, pachatehe, generally all three mean the same, pachadhato ityarthaha. Which one he uses where will depend. Sometimes it will have a significance, sometimes it's just whatever he wanted to use. Right. So here it is with ik. So nashi is the pratipadika and nashehe is the shashti. In Bhaimi Vyakhya, Num Visarjaniya is given as Vidhi Sutra and Shatva is done by it. No, I saw Bhaimi before we did it. We'll look at it again. Okay, I don't think, because I remember I did refer to it, because some of the books, none of the places directly mention what is Num Visarjaniya Sharvyava AP. So दोनों जगह प्रकृत सूत्र से I saw somewhere. I saw this specifically. He says Adesha Pratyayayoh 150, or maybe I saw it. Because there is no nimitta given in Num Visarjaniya Sharvyava AP. Adesha Pratyayayoh iti agre uchyate. Kasya sthane kim bhavati iti nirdeshaha eva nasti. I mean, there is no Nimitta specifically given there. Kasya shatvam bhavati, kidrishasya sakarasya bhavati iti num visarjaniya sharvyavayepi ityatra naiva uchyate. Right. So because the adeshasya pratyavayavasya satyam, I saw it here. It says now vidhi, but then num visarjaniya sharvyavayepi does not have nimitta. Right, as in it doesn't have what is the sthani, what is the adesha, what is the nimitta. Adesha pratyayoho, adeshasya pratyayavayavasya sasya shatvam bhavati iti tatraiva diyate. Let me just go back and check. Okay, I saw it that day. I don't know what I saw and where. Okay. Chat quin. Chat iti kim? Chat means in the sutra tyadadishu drishaha analochane kai cha ityuchyate. So because he says cha, if he had just said tyadadishu drishonalochane kai, then there would have been only kai pratyaya, not quin. So because he says cha, it is samuchaya, that is quin iti anuvartate, quin api bhavati, kai cha bhavati. So kai is not an apavada for quin, rather both of them can be added. That is what is meant by chat quin. Why is it mentioned as pratyekasya in sutrartha of num visarjaniya? See, we have seen atkupvangnum vyavayepi also. Right? If you remember the sutrartha, he says adadibhihi vyastaihi yatha sambhavam militaischa vyavadhane api rashabhyam parasya nasya naha bhavati. So in atkupvangnum vyavayepi, you can have multiple letters in between the nimitta, that is repha or shakara, and nakara. It can be any number as long as they all belong to atkupvangnum. Right? In whatever order, any number. But in Visarjaniya Sharvyavayepi, it is only one. Any one of these is only allowed in between, not multiple. There are a few rare cases he shows where Vyavadhanam, it is either num or visarga or a shar letter separately. Did we study the sutra that defines upapada? Can you please provide the reference? I have been mentioning it multiple times, I think, as in the Laghu Kaumudi itself, I don't think we saw that. Tatropapadam saptami stham is the sutra. So saptami stham upapadam in any of the krit pratyaya vidhayaka sutra, anything which is in saptamyanta is called upapada. Okay.
I think we saw it multiple times over because many pratipadikas are derived with upapada, that pratyaya when you're adding. We saw in, say, nirupapadat yujehe kvin and so on. In Ritvik Dadhrik, we discussed about upapadas, even in others. Ashtadhyayi.com मध्ये dhanush इति shakarantamev darshitam. All Shabda Manjaris will show dhanush as shakaranta. Just like it will also show pipatish if it is there as shakaranta. That is, there is nothing wrong. As I said, when you are taking it just as a pratipadika, there is shatva. So we take it as shakaranta. Prakriya drishtya tu tatra shatvasya asiddhatvat sasajushoruhu iti rutvam bhavati ityeva. Okay, so there is one question from yesterday's exercise, Vivaksh and Sup. Yes, so what was the Kutra Tatra Sandeha? Somebody? Yes, Kumar Swami. Namaste. I had a question on pipatish sup pratyay saptami bahuvachanam. तत्र एकस्मिन् सोपाने पिपटीस् सु इति अस्ति सकारद्वयं तत्र प्रथमसकारस्य एव षत्वं किमर्थं न भवति आदेशप्रत्ययोः इति सूत्रेण आदेशः तत्र पदान्तम् अस्ति इति पदसंज्ञा अस्ति पदसंज्ञा अस्ति पदान्तस्य अपदान्तस्य मूर्धन्यः इति अधिकारः अस्तु पदान्ते अस्ति अतः पदान्ते अस्ति इत्यतः न भवति नो चेत् तत्र प्रत्ययावयवत्वम् अस्ति सन् प्रत्ययस्य अत एव पिपठिषति इत्यत्र सनः सकारस्य षत्वं भवति अत्र तु पदान्तत्वम् अस्ति इत्यतः अहं चिन्तितवान् पूर्वं तत्र न सम्प्रसारणे सम्प्रसारणम् इति अस्ति न षत्वे न षत्वम् इति अस्ति वा इति भ्रमः जातः धन्यवादः अस्तु न श्रूयते उमा भगिनी I don't know what is the problem. Now I can hear you. So far I was not. Yeah, you have a question? No, I don't have any question, but I didn't get this word, madam. Which one? Vivaksha. Okay. We'll do that now. Akhila Bhagini. नमस्ते महोदय मम एकः प्रश्नः अस्ति अत्र नुम् विसर्जनीयस्य व्यवधाये अपि इत्यत्र सूत्रार्थे तु तत्र इन्कुभ्यां परस्य सस्य इति मूर्धन्यादेशः इति अर्थे दत्तम् अस्ति खलु महोदय तेन वयं तथा स्वीकर्तुं न शक्नुमः किं निमित्तम् अपि च कार्यस्थानम् इति तथापि सर्वत्र न भवति इन्कुभ्यां परस्यापि आदेशस्य प्रत्ययावयवस्यैव भवति तत्त्वम् इट इज नॉट एनी सकार इन्कुभ्यां परस्य केवलम् अनेन यदि पृथक् स्वतन्त्र विधिः भवति तर्हि तादृशे सर्वत्र स्यादिति भवति it goes along with others. Again, I'll check if. अस्तु महोदय धन्यवादः अस्तु सुधा भगिनी कः प्रश्नः आसीत् about विवक्षितम् यदादिषु दृशोनालोकने कञ्च तत्र मम शङ्का अस्ति चात् क्विन् So only because the previous sutras are talking about twin pratyaya, that is why I have to presume that the chakara, the cha, yes, goes to the, I mean, yeah, it is bringing in the previous whatever was told earlier. Generally, if you give one pratyaya and then give a sutra with a different pratyaya, it would mean that this new pratyaya is an apavada to the old pratyaya, right? That's what. So by cha, he says it is not an apavada, but it is bringing in the previous pratyaya along with it, which is quin. And the kany and quin are giving the same sense? Yes. Okay. And vivakshi is major confusion. Yeah, what was the confusion?
Actually, I wrote was take a nimisha. I wrote it as vivaksha, and because it is kakara shakarasya sanyoga asti atah संयोगान्तस्य लोपः तदनन्तरम् आदेशप्रत्ययोः इति मया लिखितमस्ति किन्तु कक्षायां Sainavya gave one different theory which went above my head. Okay. Yes, Sainavya. अस्ति वा सा? अस्ति किल? महोदये तत्र विविक्षैव रूपाणि भवन्ति तत् मया चिन्तितम् अतः तत्र विविक्षुप् इत्यत्र संयोगान्तस्य लोपः इति भवति ततः परं तत्र षकारस्य लोपानन्तरं ककारस्य निमित्तस्याप्याये नैमित्तिकस्याप्यायः इति परिभाषया तत्र षकारः भवति ततः व्रश्च भ्रश्च इत्यादिना षत्वं ततः जलाञ्जशोन्त्वेति जष्ट्वं ततः डस्य थुट् इति धुडागमः खरिच इति चत्वं खरिच चत्वं विविट्सु पक्षे विविट्सु इति अत्र कः धातुः? विश्वधातुः किल? अत्र कः धातुः? विवक्ष तत्र वच धातुः किन्तु विवक्ष इति सिद्धम् इत्यनेन भवति भवतु तेन कथं विवक्ष इति कथं सिद्ध्यति? विवच्. So for everybody, so vach dhatu, vivaksh itu vach dhatoh nishpannam. So we have vivach and sa. Tatra kim bhavati? Choh kuhu ityanena kutvam bhavati. Right? Vivak and sa. This is by choh kuhu. Right? And then we have vivaksha by adesha pratyayo. This is how we originally do. Right? Adau vach vaktumichhati vivakshati iti sannantam. Right? Vivaksha iti katham bhavati dhatuhu. Vivach, vi iti katham agatam, tatra dvitvam bhavati, abhyasakaryani bhavanti. Let's leave that. So we have vivach, then we have choh kuhu. I hope you remember. Padante chavargasya karvargaha bhavati. And then we have adesha pratyayohu vivaksha. On this, we add quip pratyaya. So vivakshati vaktum ichhati ityarthe. So when we add quip, the akara goes, so we have vivaksh. Right? So this is how we get the pratipadika vivaksh. Now in this, what all is asiddha? Shatvam asiddham. Adesha pratyayoho is 8-3-59, which is asiddha. Chohkuhu is 8-30, which is also asiddha to sanyogantasya lopaha. Okay. So 8-23. Actually, it's very interesting that this is, if you had vivaksh itself, we should have done skoho sanyogadyoho. Kakara is at the beginning of a sanyoga. But that kakara is also asiddha. So from the angle of, when we are thinking of skos sanyogadyor antecha, which is 8-29, or sanyogantasya lopaha, which is 8-23, what do they see? Tesham drishtya kimasti tatra iti chet, we have vivach and s. Okay, what we see as vivaksh, sutra drishtya tatra kim bhavati, vivach s iti bhavati. Okay, clear? Choh kuhu, sakara getting converted to shakara by adesha pratyayoho is asiddha. Chakara getting converted to kakara is also asiddha. So we have vivach s. Atra sanyogantasya lopaha ityanena lope krite kim bhavati. So if we are going by the actual route of the prakriya. So vivach s ityasti. Tatra sanyogantasya lopaha ityanena sakarasya lopaha. So we have vivach su. Then we would have to do choh kuhu. Right? So vivak and su. Okay. Choh kuhu 8-30. Right? And then you still have to do jashtva, jhalam jashonte.
Padante jhalam jash bhavati 8 to 39. Then vivag shu adesha pratyayo 8 3 59. Then kharicha. Okay, that is if we know. Otherwise, you have just done sanyogantasya lopaha, which is still correct. Okay. तत्र मया संयोगान्तस्य लोपः करणीयः वा स्को संयोगाद्योरन्ते च करणीयः इति प्रश्नः आगतः ततः मया सिद्धान्तकौमुदी दृष्टा तत्र विविक्ष इति दत्तम् अतः समानं रूपं स्यात् इति मत्वा तत्र सत्यं तत्र एतद् भवति कुतः विविक्ष इति तु तत्रापि संयोगान्तस्य लोपः एव भवति किल ततः परं निमित्तस्याप्याये नैमित्तिकस्याप्याये तत्र नैमित्तिकं किम् इति चेत् तत्र शकारः तालव्यशकारः right so she तत्र व्रश्च भ्रश्च इति षत्वं ततः जष्ट्वं दुडागमः इत्यादि प्रक्रिया सम्यक् so what she is talking about is another dhatu called viviksh. Okay, so all this, it's very interesting. Hopefully we will progress to tingantas. So dhatavah yatra bhavanti, though vivaksh and viviksh looks very similar, tatra viviksh ityatra kimasti veshtum ichhati, he who wishes to enter. Tatra vivish shakarah asti. Okay, so the original this there is the shakara. Okay, shakarasya tatra shatvadikam bhavati. So atra sanyogantasya lopaha ityanena sakara lopaha kriyate chet, we have vivish. Right, now what happens to vivish? We will get the usual what we did for say vish shabda, right, or not vish, sorry. Atra supratyaye pare shadhokasi ityanena idam bhavati kila vivitsu na tadeva bhavati vish. So vish vrashcha bhrasja srijam raja yaja raja bhraja chasham shaha ityanena tatvam bhavatsu. So it is purely because this ksha, how was it derived? So vivakshati ityatra chakarat agatam asti ityatah vivakshu ityeva rupam shuddham. Sanyogantasya lopaha, this chohkuhu is just assuming we are going by the prakriya kram. Is it clear? धन्यवाद. Sudha Bhagini? Sudha Bhagini, clear? Okay. Somebody is asking, can I explain once more? See, kimapi nasti vivaksha su, right? So when we, because we are in the Tripadi Asiddha Kanda, we will need to take a couple of steps back to understand what were the original letters, right? So vivaksha ityatra vach dhatuhu asti, san pratyayasya sakarah asti, right? The chakara of vach gets converted to kakara because of chohkuhu, and the sakara of san gets converted to shakara because of adesha pratyayo. That is how we get vivaksha. So just like in pipatisha we said just the shatva is asiddha. Atra shatvam asiddham, utvam api asiddham. Right. So the original was vivach su, because both steps which follow chohkuhu and adesha pratyayohu are asiddha when we are thinking of sanyogantasya lopaha. Right. So because of which sanyogantasya lopaha iti sutra drishtya atra chakaraha asti sakaraha asti, chakara sakara sanyogaha asti. So even if we have done that shatvasya asiddhatvad atra sakaraha asti iti matva sanyogantasya lopaha ityanena sakarasya lopaha bhavati. Right. So the sakara is deleted, we have the chakara. So atrapi padantatvam asti ityatah chohkuhu ityanena tasya chakarasya kutvam bhavati. Tatah jashtvam shatvam chartvam vivakshu iti antimam rupam.
Okay, don't worry too much. I mean, it's okay because we don't know what has happened earlier. I just gave it, the intention was that the k and s, पाणिनिना तत्र त्रिपाद्याम् एकैकं सूत्रमपि कथं विचिन्त्य निर्मितमस्ति. So the skos sanyogadyor ante cha is placed just before chohku, right? Chohku, that is 29 and this is 30, just one sutra. If we reverse it, that is, if kutva happens before skos sanyogadyor ante cha, tada atra kim bhavati, kakarasya lopah bhavati. Okay, we will end up with a form like vivassu or vivassu, which is not correct. Okay, so Paninina katham vichintya ekaikasyapi sutrasya tatra vishishya tripadyam sutranam grathanam yat kritam asti, right? So it's very, very, very beautifully done and very elegantly packed, right? If we try to move one thing here or there, many times we don't even realize where all it will affect. But some random form like this, there will be a problem. Etat sarvamapi manasi nidhaya tena tatra sutranam pranayanam kritamasti. Agre gacchamaha. Anye kepi prashnaah santi va? Astu asarvanamnah iti sutrarthah. Yes, Uma Bhagini. भगिनी अहं न लिखितवती, क्षम्यताम्. Astu. Praveena Chauhan. आम भगिनी, एक मिनिट, I have to scroll down. हाँ, आ सर्वनाम्नः अनुवृत्ति दृक् दृश्य वतुषु अस्मिन् सूत्रे द्वे पदे स्तः. आ प्रथम एकवचनं, सर्वनाम्नः षष्ठी एकवचनम्. एतद् विधिसूत्रमस्ति. तद् यद् एतद् आदीनाम् अन्तिमवर्णस्य स्थाने आविधानं भवति यदा एतेषाम् उत्तरपदे दृश् दृश वा अस्ति. लघु सिद्धांत कौमुदी अनुगुणे सूत्रार्थः अस्ति सर्वनाम्न आकारो अन्त्यादेशः स्यात् दृक् दृश वतुषु. इदं सूत्रं यदादिगणस्य सर्वनाम्नः विषये अस्ति. यदा एतेभ्यः परतः दृश् दृश वा उत्तरपदे आगच्छति तदैव तादृश यादृश आदयः निष्पद्यन्ते. अस्य प्रक्रियां पश्यामः. तद् दृश् क्विन् प्रत्यये परे. द्वितीय अस्ति तद् दृश कै प्रत्यये परे. द्वयोः स्थानयोः त आदृश आ सर्वनाम्नः सूत्रेण आकार आदेशः भवति. एकः अकः सवर्णे दीर्घे कृते तादृश रूपद्वयं सिद्ध्यति. सः तादृशः दृश्यते. He looks like him. अत्र त्यदादिषु दृशो नालोचने कैच इति मुख्य सूत्रम् अस्ति. तेन दृश् धातोः क्विन् कैच द्वयो प्रत्ययोः विधीयेते. तथा पूर्वपदे सर्वनाम संज्ञकस्य अंगस्य आत्वविधानं कृत्वा तादृश उपपद समासः निष्पद्यते. कृत तद्धित समासाश्च इति प्रातिपदिक संज्ञा भवति. तेन सु औजस् आदयः विभक्ति प्रत्ययाः विधीयन्ते. अकारान्त तादृशस्य शब्दस्य तु रामवत् रूपाणि भवन्ति. आदेश प्रत्ययोः इति सूत्रार्थे अस्य उदाहरणम् अस्ति. ईषद् विवृतस्य सस्य तादृश एव श इति. शकारान्त तादृश शब्दस्य प्रक्रियां पश्यामः. तादृश सु तादृश हल्ज्ञाभ्यो इति सुलोपः. तादृश
व्रश्च भ्रश्च सूत्रेण मूर्धन्य शकारे तादृड् जलां जस्वन्ति इति जस्त्वे तादृक् क्विन् प्रत्ययस्य कुः इति गकारे तादृक् वावसाने इति विकल्पेन चर्त्वे तादृग् इति प्रथमा एकवचनस्य रूपद्वयं भवति। यदादिगणस्य अन्य शब्दानां रूपावलीं पश्यामः। त्यादृक् त्यादृशः, यादृक् यादृशः, एतादृक् एतादृशः, ईदृक् ईदृशः, अमूदृक् अमूदृशः, युष्मादृक् युष्मादृशः, त्वादृक् त्वादृशः, अस्मादृक् अस्मादृशः, मादृक् मादृशः, भवादृक् भवादृशः, कीदृक् कीदृशः। तत्र एकं वार्तिकम् अस्ति, समान अन्ययोः च वक्तव्यम् इति, येन अन्यादृक् अन्यादृशः भवति। अन्य शब्दः त्यदादिगणे नास्ति, तथापि एतादृशः प्रयोगः दृश्यते। एवम् एव समान अर्थे अपि सदृक् सदृश एतादृशाः शब्दाः भाषायां प्रयुज्यमानाः सन्ति। तावदेव। सम्यक्। अत्र अस्य सूत्रस्य विषये नापेक्ष्यते, इत्युक्ते we don't need to get into the forms of तादृश or त्यदादिषु दृशो नालोचने कैञ्च इति सूत्रस्य विषयः। अत्र सर्वनाम्नः आकारः अन्तादेशः भवति इति उक्त्वा तत्र यानि उदाहरणानि तादृक् एवं द्वित्राणि उदाहरणानि मादृक् यादृक् इत्यादि प्रदर्श्यते चेत् अस्य प्रश्नस्य कृते तावता पर्याप्तम्। अस्तु, अग्रे गच्छामः। शिवसुब्रह्मण्यं महोदय। श्रूयते वा भगिनी? श्रूयते। सर्वेभ्यः सर्वाभ्यश्च शुभसायम्। इदं पीपीटी योजनं प्रतिपादनं च मम प्रथमप्रयत्नमेव इत्युक्त्वा आरभे। Can you share? Can you give permission for sharing? Yeah, just a moment. Okay, can you try now? Okay जी महोदय। दृश्यते। नुम् विसर्जनीय सर् व्यवये अपि सूत्रार्थः। इदम् अधिकारसूत्रम् अष्टाध्यायाः अष्टमाध्यायस्य तृतीयपादे इण्कोः इति अधिकारे भवति। अनुवृत्तिसहितं सूत्रम्। नुम् विसर्जनीय सर् व्यवाये अपि अपदान्तस्य इण्कोः सह मूर्धन्यः। सकारस्य षकारादेशः भवति। कीदृशस्य सकारस्य? अपदान्तस्य आदेशरूपस्य अथवा प्रत्यय अवयवरूपस्य सकारस्य मूर्धन्य आदेशः। कुत्र? इण्कोः परस्य। इण्कोः इत्युक्ते इण् वर्णादे कवर्गीय वर्णादि च इत्यर्थः। इण् प्रत्याहारे अ आ एतौ विहाय सर्वे स्वराः अन्तस्थाः तथा हकारः च भवन्ति। एवमेव कु इत्यनेन सर्वेषां कवर्गीयवर्णानां ग्रहणं भवति। यदि कश्चन सकारः तेषां परस्य भवति, नुम् विसर्जनीय सर् व्यवाये अपि षकारादेशं प्राप्नोति। नुम् विसर्जनीय सर् व्यवाये अपि इत्युक्ते नुमा विसर्गेण श स स इत्येतैः वर्णैः वा
सकारयोः व्यवधाने अपि भवति। एकैकम् उदाहरणं पश्यामः। प्रथमं नुमा व्यवधानं। धनुस् इति शब्दाद् जस् प्रत्यये परे प्रथमा बहुवचन विवक्षायां जस्ससोः षि इत्यनेन जस् प्रत्ययस्य षि आदेशः अत्र शकारः इत् इ अवशिष्यते। अतः धनु नकार नपुंसकस्य जलचः जलन्तस्य नपुंसकस्य अङ्गस्य सर्वनामस्थाने परे नुमागमः विधीयते। अतः धनु इन्स् इ इति भवति। अनन्तरं सान्तमहतः संयोगस्य इति सूत्रेण सकारान्तस्य संयोगस्य यः नकारः तस्य उपधायाः दीर्घः। अतः धनून्स् भवति। नश्च पदान्तस्य जलि अपद इति सूत्रेण अपदान्तनकारस्य जलिपरे अनुस्वारः। अतः धनूंषि। आदेशप्रत्ययोः नुं विसर्जनीय सर्व्यवाये अपि इति सूत्रद्वयेन धनूंषि इति सकारं भवति, षकारं भवति। विसर्गस्य व्यवधाने धनुस् शब्दाद् सुप्रत्यये परे सप्तमी बहुवचन विवक्षायां धनुर् सु इति स्वादिष् असर्वनामस्थाने इति अङ्गस्य पदसंचा। अतः सजसुरोरुः इति रुत्वम्। करवसानयोर्विसर्जनीयः इति सूत्रेण धनुः प्लस् सु रेपस्य करिपरे विसर्गः भवति। धनुः सु वा सरि विसर्गस्य वैकल्पिक विसर्गः इति अनेन धनुः षु आदेशप्रत्ययोः नुं विसर्जनीय सर्व्यवाये अपि। सर्वर्णेन व्यवधानं हविस् सुप् सप्तमी बहुवचन विवक्षायां स्वादिष्षसवनस्थाने इति सूत्रेण अङ्गस्य पदसंज्ञा ससजुषोरुः इति रुत्वम्। अतः हविर् सु भवति। करवसानयोर्विसर्जनीयः सूत्रेण रेपस्य करिपरे विसर्गः हविः सु भवति। अनन्तरं विसर्जनीयस्य सः इति विसर्गस्य सकारादेशः भवति हविस् सु। आदेशप्रत्ययोः नुं विसर्जनीय सर्व्यवाय अपि इति सूत्रद्वयेन अत्र शरा व्यवधानम्। अतः हविस् षु भवति। अन्तिमे ष्टुनाष्टुः इति ष्टुत्वेन हविष्षु इति रूपं सिद्ध्यति। धन्यवादः। सम्यक्, उत्तमं, सम्यक् प्रतिपादितम्। Okay. Akhila Bhagini also wants to share her slide on Num Visarjaniya Sharvyavayepi. Akhila Bhagini, you want to show quickly? You can show the slide maybe. And महोदय करिष्यामि। द्रष्टुं शक्यते वा महोदय? it's loading. नमस्ते। पूर्वं महोदयः अपि इदानीमेव प्रदर्शितवान्। अधिकतया नूतनविषयाः न सन्ति, तथापि अत्र नुं विसर्जनीय शर्व्यवाये अपि इति सूत्रस्य विवरणम्। अर्थः अस्ति एतैः प्रत्ययं व्यवधाने अपि इन्कुभ्यां परस्य सस्य मूर्धन्यादेशः स्यात् इति सूत्रार्थः अस्ति। कैः एतैः इति प्रश्ने सति नुमा अनुस्वारेण विसर्जनीयेन विसर्गणे अनन्तरं शर्वर्णेन श ष स इति एतेषाम् आदेशप्रत्ययोः सूत्रानुसारम् आ विहाय अन्य सर्वे स्वराः अन्तस्थाः कवर्गीय व्यञ्जनानि च मध्ये भवन्ति चेत् एतेषु एकः भवति चेत् अत्र एतस्य सूत्रस्य प्रसक्तिः भवति इति सूत्रार्थः भवति।
अग्रे कानिचन उदाहरणानि अपि पश्यामः। इदानीं नुमः अनुस्वारस्य उदाहरणं पश्यामः। ज्योतिस् इति सकारान्त नपुंसकलिङ्गशब्दः अस्ति। अत्र जशशोः शिः इति अनेन जस् प्रत्ययस्य शी आदेशः भूत्वा तदनन्तरम् इ भवति। नपुंसकस्य जलचः इति नुमागमः। सान्तमहतः संयोगान्तस्य इति अङ्गस्य दीर्घः भवति। तदनन्तरम् अत्र नश्चापदान्तस्य जलि इति नस्य स्थाने अनुस्वारः आगच्छति। अत्र अनुस्वारेण व्यवधानम् अस्ति। पूर्वं ति इति इक् इन् वर्णः अस्ति, अपि च परे सकारः अस्ति सि इति। ज्योतींषि इति नुं विसर्जनीय व्यवाये अपि च आदेशप्रत्ययोः इत्यनेन ज्योतींषि इति लभ्यते। अग्रे विसर्जनीयस्य उदाहरणं पश्यामः। जिगमिष् इति षकारान्त पुल्लिङ्गशब्दस्य उदाहरणं पश्यामः। अत्र ससजुषोरुः इति ऋत्वं भवति। रोरुपदायाः दीर्घः इकः इत्यनेन तत्र उपदायाः मीर् जिगमीर् सु इति आगच्छति। करवसानयोर् विसर्जनीयः इत्यनेन अत्र विसर्जनीयेन व्यवधानं भवति। वाशरी इति विसर्गस्य विसर्गः विकल्पेन भवति। अत्र पुनः अस्माकं नुं विसर्जनीय सूत्रम् अनुसृत्य इदानीं पश्यन्तः स्मः वयम्। अत्र व्यवधाने अपि अत्र सकारस्य षु षत्वं भवति आदेशप्रत्ययोः इत्यनेन। अनन्तरं विसर्जनीयस्य सः इति सकारः भवति चेत् तत्र विकल्पेन तत्र पुनः ष्टोष्टुनाष्टुः इत्यनेन सकारस्य षु भूत्वा जिगमिष्षु इति अन्ते सिद्ध्यते। अग्रे शरः उदाहरणं। चक्षुस् इति पुनः सकारान्त नपुंसकलिङ्गशब्दस्य अत्र सप्तमी बहुवचन विवक्षायां सुप् इति प्रत्यये परे पुनः ससजुषोरुः इति ऋत्वं भवति। अत्र धातुः न, अतः उपदायाः दीर्घः नास्ति। अनन्तरं करवसानयोर् विसर्जनीयः इति विसर्गः भवति। षर्त्वे कृते अत्र व्यवधानं तु षर्त्वेन भवति। स इति आदेशः भवति। अनन्तरं नुं विसर्जनीयस्य इति सूत्रम् अनुसृत्य अनन्तरम् आदेशप्रत्ययोः इति तदनु सकारस्य सु इत्यस्य षु इति भवति। तदनन्तरं ष्टुनाष्टुः इति चक्षुष् इति भवति। अन्यत् एकं रूपं भवति करवसानयोर् विसर्जनीयः इति विसर्गः। तदनन्तरं नुं विसर्जनीयस्य इत्यनेन आदेशप्रत्ययोः इति तत्र सु प्रत्ययस्य षु इति भवति। चक्षुः इति चक्षुष् इति विसर्गसहितम् एकं रूपं सिद्ध्यते। आहत्य वाशरी इत्यनेनैव विसर्गः। विसर्गस्य रूपे वाशरी इत्यनेन विसर्गस्य विसर्गादेशः। सकारादेशस्तु विसर्जनीयस्य सः इति सूत्रेण भवति। अस्तु महोदय, तत्र मया एकं सोपानं त्यक्तम् इति चिन्तयामि। धन्यवादः महोदय। आहत्य अत्र रूपद्वयं सिद्ध्यते। चक्षुष् चक्षुष् इति रूपद्वयं सिद्ध्यते। धन्यवादः महोदय। अस्तु अस्तु, we'll take the last bit. तत्र गत वर्गे कैश्चित् पृष्टं तत्र अत्वसन्तस्य च धातोः उगिरचां सर्वनामस्थाने अधातोः एतयोः मध्ये किं करणीयम् इति उत्तरम् उक्तं, किन्तु शास्त्रीयरीत्या अथवा ग्रन्थाधारेण नोक्तम् इत्यतः पुनरेकवारं पश्यामः। सरलः एव विषयः अस्ति। तत्र कः प्रश्नः इति चेत् अत्वसन्तस्य च धातोः इत्यनेन किमुच्यते? अत्वन्तस्य उपधायाः दीर्घः एवं धातुभिन्न असन्तस्य उपधायाः दीर्घः असम्बुद्धौ सौपरे इति सूत्रार्थः।
उगिरचां सर्वनामस्थाने धातोः इत्यनेन किमुच्यते? अधातोः उगितः नलोपिनः अञ्चतेश्च नुमागमः स्यात् सर्वनामस्थाने परे इति अस्ति। इदानीम् एतत् सूत्रद्वयं यत्र युगपत् प्राप्नोति, यथा धीमत् सु अत्वन्तानां सुप्रत्यये परे, यथा धीमत् इत्यस्य तत्र उभयोः प्राप्तिः अस्ति। किमर्थम्? अत्वन्तम् अस्ति इत्यतः असम्बुद्धौ सौ परे उपधा दीर्घः प्राप्नोति, उगिदचाम् इत्यनेन नुमागमः अपि प्राप्नोति। उगित्वात् मतुप् प्रत्ययः उगित्। अत्र दीर्घः करणीयो वा नुमागमः करणीयो वा इति प्रश्नः भवति। सामान्यरीत्या वयं पश्यामः चेत् किमस्ति? सामान्यतः अस्माकं नियमानुगुणं किं भवति? परत्वात्। परसूत्रं किमस्ति? उगिरचाम् इति सूत्रं सप्तमाध्याये अस्ति। अपि च नित्यं सूत्रमस्ति। नित्यम् इत्युक्ते नुमागमः परः नित्यश्च कृत अकृतप्रसङ्गी शास्त्रं नित्यं। शास्त्रद्वयमस्ति। एकं शास्त्रम् अन्यस्मिन् कृतेपि प्रवर्तते अकृतेपि प्रवर्तते, किन्तु एतस्मिन् कृते अन्यत् शास्त्रं न प्रवर्तते, right? So if one can operate either before or after the other, but the other sutra cannot operate after this one, right? So then we call that which operates both before and after the other sutra as nitya, krita akrita prasangi. अत्र किमस्ति? दीर्घं कुर्मः चेदपि नुमागमः भवति। यतोहि किमपेक्षते? उगित्वं तु अस्त्येव, सर्वनामस्थानम् अस्त्येव इत्यतः दीर्घे कृते अपि नुमागमः भवति, दीर्घे अकृतेपि नुमागमः भवति। किन्तु आदौ नुमागमः क्रियते चेत् किमस्ति? तत्र उपधायां स्वरः नास्ति। तत्र परिभाषा काचिदस्ति, ह्रस्वः दीर्घः प्लुतः एतेषां विधानं करणीयं चेत् तत्र स्थानी अज्वर्णः भवेत्। अचः एव ह्रस्वदीर्घप्लुताः विधातुं शक्याः। नुमागमः क्रियते चेत् उपधायां नकारः भवति, न तु अज्वर्णः। अतः दीर्घः कर्तुं न शक्यते। एवञ्च दीर्घे कृतेपि नुम् भवति अकृतेपि नुम् भवति, किन्तु नुमि कृते दीर्घस्य अवकाशः नास्ति। आदौ क्रियते चेत् शक्यते, नुमं कृत्वा दीर्घं कर्तुं न शक्नुमः। तर्हि किं भवति? नुमागमः नित्यः, दीर्घदृष्ट्या नुमागमः नित्यः। एवं परत्वात् नित्यत्वात् च न्यायतः तत्र नुमागमः एव करणीयः किल इति प्रश्नः। तत्र काशिकायां कौमुद्यां च किमुच्यते? अत्र कृते दीर्घे नुमागमः कर्तव्यः। किमर्थं? यदि हि परत्वान् नित्यत्वाच्च नुम् स्यात्, दीर्घस्य निमित्तम् अतूपधा विहन्येत। So he's saying if we choose to do num over dirgha, then the nimitta, that is having that upadha akara, is gone, and therefore you will never be able to apply atvasantasya cha dhatoho niravakasham bhavati. So Kaumudi is clearer. Param nityancha numam badhitva vachana samarthyat atvantasya dirghaha bhavati iti vachanam yat sutrakareణ uktam tad vyartham bhavati. You can never apply atvasantasya cha dhatoho for atvantas, because any atvanta is also ugit. Remember, there is a complete correspondence there. Atu has that ukara which is it. So atvanta is always ugit. So always if we choose ugiracham sarvanamasthane dhatoho, kutrapi atvantasya dirghaha kartum na shakyate. It doesn't have a space. So niravakashatvam apavadasya bijam, right? So badhakam bhavati vachana samarthyat. Because he is stating atvantasya dirghaha bhavati, tasya dirghaha karaniyah eva. Param nityancha numam badhitva vachana samarthyat adau dirghaha tataha num iti Siddhanta Kaumudyam uchyate.
right? So if yadi adau num kriyeta tarhi sutre atugrahanam vyartham syat na kvapi tasya pravritti sambhavah. You don't have a place. See, the whole criteria again going back to vipratishedha is tulya bala. That is, you should have an independent example for each. Then only you will be able to do this paratva, nityatva, all that. But atvasantasya cha dhatuhu does not have any example where the num will not intervene. So because of that, we do dirgha first. Vishesha vachana samarthyat adau dirghah bhavati. Then num is still, it doesn't have a problem. Dirghah va bhavatu, hrasvah va bhavatu, numagamah bhavati. Okay. But remember, when we come to asantas, the same logic will not hold, right? Atvantasya atvantaha sarvepi ugitaha eva. But asantaha sarvepi ugitaha na santi. Adya aropanam bhavishyati. So in this week's videos, you will see that there are some asantas which are ugit. Yatha vidvas ityasti tatra vasu Shatru pratyayah tasya vasu adeshah saha ugit asti. Pums ityatra dumsun iti pratyayah saha ugit. Okay. Asanteshu ugitaha api santi. Ugit bhinnaha api santi. So there are some other asanta shabdas where they are not ugit. The pratyaya is asi or something else. Chandramas, vedhas, atra sarvatra ugitvam nasti. So in asantas, we have both ugit and non-ugit. Tatra kim bhavati iti chet, ugit asti chet, paratvat nityatvacha numagamaha eva bhavati. Numi krute santamahata sanyogasya ityanena dirghaha bhavati. Vidvan, vidvamsau, vidvamsaha, vidvamsam, vidvamsau. So there you cannot resort to vachana samarthya. Vachana samarthyam kada bhavati, vaiyarthyam asti chedeva vachana samarthyam bhavati. Atvanteshu kutrapi ugit bhinnatvam na sambhavati. Atvanta is always ugit, therefore it has that power to overrule ugidacham and say, I will operate first, then you do whatever you want. But asanta does not carry that power. Why? There is a direct competition. Asanta non-ugit is there. So in Vedas Shabda, it is a Swatantra Udaharana. You cannot apply Ugidacham. So it is an independent example for Asantasya Dirghaha. Whereas an example where only Ugit is there is an example for Ugidacham. Tatra kim bhavati paratvat nityatvacha numagamaha eva bhavati. Okay, yatra asantat ugitvam nasti tatra atvasantasya cha dhatoho ityanena dirghaha bhavati. So even though it is the same sutra, for atvanta there is a different consideration and for asanta there is a different consideration. Astu. एतत्तु अद्यतन पाठेषु इत्युक्ते अस्य सप्ताहस्य पाठेषु अत्र असन्तानां सकारान्तशब्दानाम् अध्ययनं कुर्मः, किन्तु सरलः एव विषयः. अस्तु, अत्र केऽपि प्रश्नाः? अस्तु, अत्र अन्तिमः प्रश्नः नाट् रिलेटेड् टु दिस्. तत्र चात् इत्यत्र आत् इत्यत्र कः अर्थः? चात् इत्युक्ते it is the panchami of cha, that is cha iti uktatvat athava cha grahanat hetoho ityarthah. Due to cha, that is because he says cha in the sutra, it also brings in quin. So chat iti cha shabdat ityarthah. Tatra sutre tyadadishu drishona lochane kancha ityatra cha iti uktatvat tatra quin api bhavati iti artha. Okay, so kritakata prasangi and niravakashatvam are contradictory. Not contradictory. See, niravakashatva is the most powerful argument in Vyakarana. Okay, so even there, para, nitya, antaranga, apavada.
Apavada is the strongest. Apavada need not be direct apavada. Niravakashatva is also a kind. So not having any place to operate is the strongest argument in Vyakarana. It can override almost anything else, right? So only after there is some sort of equality, tulya balatvam asti chet, there are multiple criteria we look at, para, nitya, antaranga, and so on. But Niravakashatva is the strongest. Tatra avakashah nasti chet tadeva karaniyam bhavati. यतोहि महर्षेः कथनस्य तत्र किमपि प्रयोजनं भवेत्, निष्फलं न भवेत्। येनाक्षरसमाम्नायमधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयं। नत्वा सरस्वतीं देवीं शुद्धां गुण्यां करोम्यहं पाणिनीयप्रवेशाय लघुसिद्धान्तकौमुदीम्।